An éischten ageschriwwene Riedner ass den Här Gilles Roth. Här Roth, Dir hutt d'Wuert. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, Recht hunn a Recht kréie si fir d'Leit heiansdo zweeërlee Puer Schung. Gerechtegkeet verlaangt ee Rechtsstaat, dee gutt fonctionnéiert, a mir mussen och dofir d'Justiz fir de Bierger méi verständlech maachen. Den Zougank zur Justiz, dee muss och fir de Bierger méi einfach ginn. D'Aufgab vun der Politik ass et, am Liicht vun der Gewaltentrennung d'Organisatioun vun der Justiz an den Oflaf vun eise Geriichtsprozeduren, wann néideg, reegelméisseg ze iwwerpréifen an dann och de Besoin vun der Zäit unzepassen. Déi gesetzlech Upassungen, déi sollen, wéi an der Vergaangenheet, weiderhin a Kooperatioun mat der Magistratur geschéien. Well mir sinn ee klengt Land a mir brauchen dofir och ee gutt Zesummespill tëschent den eenzelnen institutionellen Acteuren. D'Gewaltentrennung, dat ass de Prinzip. Beréierungsängscht am Sënn vun enger gudder Legislatioun sollt den éischten an drëtte Pouvoir net hunn. De fréiere Procureur général Robert Biever huet viru kuerzem eng Rei vu Virschléi gemaach fir eng méi effikass Justiz. Csv deelt eng ganz Rei vun deene Proposen. Mir géifen et begréissen, wa si och kënnten an der Praxis ëmgesat ginn. Éischtens, eist Land brauch méi Riichter. D'Komplexitéit vun den Affären, d'steigend Zuel vun den Awunner, nei Gesetzgebungen, d'Reorganisatioun vun eisen Tribunäl, wéi d'Aféierung vun engem zukünftege Familljeriichter, d'Schafe vun engem Juge à l'application des peines an och d'Modernisatioun vum Conseil supérieur vun de Sozialversécherungen plädéiere fir en Opstocke vun der Riichterzuel. Mir brauchen awer och gutt forméiert Riichter, well de Bierger, deen huet e Recht op gutt begrënnten Urteeler. Csv wäert duerfir hannert dem Gesetzprojet vun dem Justizminister stoen, deen elo kierzlech deposéiert huet, fir d'Riichteren a fir nei Riichteren ze rekrutéieren. Mir verlaangen awer, dass an engem oppenem Dialog mat de Justizautoritéite parallel eng éischt Evaluatioun geschitt vun dem Gesetz iwwert d'Attachés de justice aus dem Joer 2012, nogebessert d'lescht Joer 2015, a kengem, an ech schwätzen och do offen fir d'CSV-Fraktioun, soll bei deem Exercice eng Zack aus dem Kroun falen, well 't ass net alles gutt, wat 2012 an 2015 legiferéiert gouf. Zweetens, 2 Drëttel vun de registréierte Strofdote si bei eis am Land Verkéiersdelikter. 2 Drëttel! A mat de Radarskontrollen dierft dee Prozentsaz deemnächst wuel nach kräfteg an d'Luucht goen. Csv wëllt d'Verkéiersdelikter net depenaliséieren. Mir sinn awer der Meenung, fir se aus der klassescher Strofprozedur erauszehuelen. Mir deelen op deem Punkt de Virschlag vun dem Procureur général Robert Biever. Dat heescht, ähnlech fir eis wéi an Däitschland, ee System vun engem sougenannte Vollstreckungsamt anzeféieren. Hei géif ënnert der Opsicht vun dem Parquet, vun dem Procureur général bei verschiddene Verkéiersdelikter eng Amende de police, also en amtlecht, deemno en aussergeriichtlecht Boussgeld gesprach ginn, wougéint dann gegebenenfalls beim Geriicht kënnt e Recours ageluecht ginn. D'Polizeigeriichter kënnte mat esou engem System sécherlech staark entlaascht ginn, fir aner Affäre méi séier kënnen ze traitéieren. Drëttens, Fir csv mussen d'Urteeler, déi vun eise Geriichter gesprach ginn, méi einfach zougänglech sinn. De Bierger huet e Recht drops, sech iwwert d'Jurisprudenz, also d'Ausleeë vun eise Gesetzer duerch d'Geriichter, gratis ze informéieren. Csv fuerdert duerfir, dass zumindest Prinzipienuerteeler vun eisen ziville Juridictiounen ënnert banaliséierter Form um Internet kënne consultéiert ginn. Um Verwaltungsgeriicht, do fonctionnéiert dat schonns laang a gutt. De Bierger sollt net musse bezuelen, fir d'Urteeler vun eise Geriichter kënnen ze consultéieren. Véiertens, D'Délaië bei eise Geriichter sinn oft laang. Dat gëllt bei Strofprozesser. Et nervt de Bierger virun allem awer bei zivil a kommerzielle Prozesser, wou seng Liewens a Verméigenssituatioun oft direkt dermat verbonnen ass. Dat ass bei delikate Scheedungen, Ierfschaftsaffären, dem Contentieux vun de Bauschied, also de sougenannte Malfaçonen, ëfters de Fall. D'Ursaache vun de laange Prozedure läit dobäi net ëmmer bei de Justizautoritéiten, zum Deels bei den Affekoten, mee ganz oft a besonnesch bei de Malfaçonen, bei den Experten, déi net schnell genuch hir Rapporten och a komplexe Froe virun allem ofschléissen. Anerersäits muss een awer och soen, dass eng ze vill schnell Justiz och net ëmmer gutt ass. An deem Kontext fuerdert csv eng Evaluatioun vun dem System vun der sougenannter Mise en état vun den Affäre vun op eisen Zivil an Handelsgeriichter. Mir plädéieren och derfir, de System vu strikten Délaië fir den Austausch vu Conclusiounen, wéi et um Verwaltungsgeriicht seng Preuve mécht, op den Zivilgeriichter anzeféieren. Fënneftens, csv plädéiert fir eng Modernisatioun vun eisem Strofprozessuerdnung, also eisem Code d'instruction criminelle. Et sollt een dobäi awer net alles op d'Kopp geheien. D'Institutioun vun dem Untersuchungsriichter, dee klassesch à charge et à décharge enquêtéiert, sollt fir csv bäibehale ginn. Mir si géint ee sougenannte Système accusatoire, dat heescht, wou ähnlech wéi an anere Länner de Parquet an de Beschëllegten alleng Acteure vun den Ermëttlunge sinn. De Risiko nämlech vun enger Zweeklassejustiz, wou deen, dee sech deier Affekotskäschte ka leeschten, méi Chancen huet, ass dofir ze grouss. Méi generell muss eise Code d'instruction criminelle den neien Ufuerderungen och vun den europäeschem Recht wéi den Direktiven Assistance avocat, Accès dossier an neierdéngs och der Direktiv Présomption d'innocence Rechnung droen. Csv plädéiert fir eng schnell Ëmsetzung vun dësen Direktiven. Den Délai de transposition ass hei schonns bei verschiddenen am Juni 2014 ofgelaf. Am Sënn vun der Égalité des armes zwëschen Parquet a Beschëllegten sollten och eng Rei vun elementare Rechtsprinzipien aus der Strofprozessuerdnung an eise Code d'instruction criminelle formell ageschriwwen ginn, ähnlech wéi dat mat dem Article préliminaire vun dem franséische Code de procédure pénale ass. Sechstens, csv hätt sech eng zügeg Reform vun dëser Regierung am Beräich vun dem Familljerecht erwaart. No bausse war et jo csv, déi déi gesellschaftlech Reformen an de Wee sollt, am Wee sollt stoen. Dobäi war et awer, an ech mengen, dat soll een och emol eng Kéier rappeléieren, csv, déi de Mariage homosexuel op den Instanzewee bruecht huet. Federführend war do ee vun eise Beschten, de Paul-Henri Meyers. An ech soen och, wier et net zum Broch vun der leschter Regierung komm, d'Gesetz wier schonns am Hierscht 2013 gestëmmt ginn. Mee ausser zwou Upassunge vun dem Avortementsgesetz, wäitgehend och nach de Kierchefabriken an d'Paschtéieschgehälter, wann Der déi wëllt derbäiziehen, ass de grousse Worf awer vun dëser Regierung bei gesellschaftspolitesche Reforme bis elo ausbliwwen. De Justizminister huet d'Chamber bis elo weder mat engem neie Projet iwwer d'Scheedunge befaasst. D'Adoptiounsrecht ass och nach ëmmer net iwwerschafft ginn. Vun der Tutelle, dem Jugendschutz net ze schwätzen, geschweige da vun der Gesetzgebung iwwer d'Autorité parentale, wou een eiser Meenung an eisem Gefill awer no sech mordicus wiert fir d'Proposition de loi Mosar, an et gëtt och e Projet de loi iwwregens vun der Regierung, ze analyséieren. Dës fir eis gefillte Sturheet ass net rationell nozevollzéien, well eis Legislatioun op deem Punkt ganz einfach net verfassungskonform ass, an dat schonn zënter Joren, an dat ass och allsäits bekannt. Et däerft wuel zäitlech ganz knapps ginn, eiser Meenung, fir bannent dëser Legislaturperiod, wou et nach gutt zwee Joer iwwreg bleiwen, all dës Gesetzer duerch d'Instanzen ze bréngen, obschonns dës Koalitioun sech dat bei der Regierungserklärung breet op de Fändel geschriwwen hat. Csv ass der Meenung, datt een hei net iwwerall d'Rad sollt nei erfannen. Wa méiglech sollt een hei un der Legislatioun vun eisen Nopeschlänner ewéi an der Belsch oder dem Frankräich sech zum Deel oder integral inspiréieren. Firwat? Mee mir hätten dann och kloer Jurisprudenzen, un deenen eis Geriichter sech kënnten herno orientéieren. D'Leit wéissten, wat genau mat där eenzelner Dispositioun géing op se zoukommen. Bei dem Divorce ass csv fir d'Aféierung vun dem Zerrüttungsprinzip. Mir wëllen awer, dass doriwwer eraus d'Scheedung fir eng Faute lourde oder eng sougenannte Faute lourde, also engem schwéiere Feelverhale vun engem Partner, méiglech bleift. D'Scheedungsrecht concernéiert mëttlerweil zwee vun dräi Mariagen. Hei musse pragmatesch Léisungen de Virrang virun der Ideologie hunn. Déi optional Individualbesteierung bannent enger Koppel, déi ass begréissenswäert. D'Scheedungsrecht muss an Zukunft awer och besser der Altersversécherung an der Altersversuergung vun de Partner Rechnung droen. Siwente Punkt, No dem Debakel vun dem Referendum vum leschte Joer begréisst csv, dass d'Regierung no laangen Zécke sech dach elo op d'CSV-Propositioun vum Här Wiseler fir den Zougang zur Lëtzebuerger Nationalitéit konnt ralliéieren. D'Léisung, déi dobäi zréckbehale gouf, ass ee gudde Konsens am Sënn vun der sozialer Kohäsioun an eisem Land. Schued, dass am Virfeld esou vill Parzeläin huet missten zu Broch goen. Aachte Punkt, D'Reform vun dem Faillittegesetz an dem Gesellschaftsrecht, also dem Droit des sociétés, fannen d'Zoustëmmung vun der CSV-Fraktioun. Merci de Kollegen, déi sech ëm de Feinschlëff vun dëse wichtege Gesetzer fir de Standuert Lëtzebuerg, dat gëtt nämlech ëmmer ënnerschat, et gëtt gesot, et wier eng reng technesch Aarbecht, dat ass eng extrem wichteg politesch Aarbecht, bekëmmeren. Néngte Punkt, csv steet och zu engem moderne Strofvollzuch. Mir sinn der Meenung, dass d'Regierung misst dës Reform méi behäerzt ugoen, well de Strofvollzuch, dee betrëfft wuel haaptsächlech déi marginaliséiert Leit an eiser Gesellschaft, mee en ugepasste Strofvollzuch ass awer och den Ausdrock vun den demokratesche Wäerter vun engem Land. Bei der Terrorismusbekämpfung waarde mir op den Avis vun dem Staatsrot. Csv steet zur Ausriichtung vun de virgeschloene Moossnamen. D'Prinzipie vun dem Rechtsstaat, an ech soen dat ganz kloer, de Schutz vun der Privatsphär vun dem eenzelne Bierger mussen awer dobäi respektéiert ginn a si hu fir csv am Zweifelsfall Virfaart. A mir ware frou gëschter ze héieren, dass och den Alex Bodry an eng ähnlech Richtung plädéiert huet. Zéngten a leschte Punkt zu deem, zu deem Kapitel, Fir csv steet d'Vermummung vum Gesiicht am krasse Géigesaz zu de Wäerter, déi eis Gesellschaft ausmaachen, Wäerter vun Oppenheet an och vun Transparenz. An eise Breedegrader, an ech soen et nach eng Kéier, kucke sech d'Leit an d'Aen, an d'Gesiicht, wa se matenee kommunizéieren. Eng integral Vermummung vum Gesiicht entsprécht net de Wäerter, net de Gewunnechten an och net den Traditiounen, déi eist soziaalt Matenee reegelen. Mir sinn e klengt Land, wou ee sech fräi ka beweegen. Et mécht kee Sënn, wann d'Grondprinzipien, déi dat soziaalt Mateneen an enger Gesellschaft, an engem Land a virun allem an engem klenge Land reegelen, mat de Grenze vun där enger Gemeng op där aner Gemeng änneren. Grondleiend Froen iwwer d'Zesummeliewe musse fir eis um nationale Plang gereegelt ginn. Et kann ee sech och duerfir net hannert de Gemenge weiderhi verstoppen. Et leie mëttlerweil zwou Gesetzespropositioune fir e landeswäit Vermummungsverbuet um Dësch, déi eng vum Här Kartheiser, déi aner vum Här Mosar a vu mir selwer. Dass d'Majoritéitsparteien dës wuel aus politesche Grënn, ech verstinn dat och, net wëllen ëmsetzen, dat ass hiert Recht. Mee csv fuerdert duerfir awer d'Regierung haut op, iwwert eng Motioun, dass een endlech Faarf bekennt a fir e landeswäit Vermummungsverbuet anzeféieren. An, Här President, ech iwwerreechen Iech an deem Sënn eng Motioun vun der CSV-Fraktioun. Merci. Här President, nach kuerz d'Wuert zur Innepolitik. Zur Innepolitik bedauern ech eigentlech, dass wéineg ze soen ass. D'Innekommissioun an der Chamber ass zënter enger Zäit am Chômage technique. Dat ass schued, well d'Serie vun den Ukënnegungen, berechtigten Ukënnegen an der Regierungserklärung, déi war grouss. An csv hätt et begréisst, wann den Inneminister seng Amendementen zur Reform vun eise Rettungsdingschter vu sech aus an der Chamberskommissioun och no der Pressekonferenz selwer virgestallt hätt an net sech hätt misste vun der csv duerch e Bréif convoquéiere loossen. Inhaltlech, Här President, steet csv, ech soen dat och kloer an däitlech, zu engem modernen a performante Rettungsdingscht. Mir wäerten duerfir dës Reform konstruktiv begleeden. Dir verstitt awer, dass mer eng definitiv Positioun léischt wäerten anhuelen opgrond vun engem koordinéierten Text, compte tenu vun den Amendements, déi nach eragereecht goufen, eis festleeën. Csv ass awer géint déi sougenannte Pompjeessteier. Ech soen Iech och firwat, Well fir eis esou eng affektéiert Staatseinnam net verfassungsméisseg konform ass an duerfir diskutabel ass. An déi Diskussiounen, déi mer am Conseil d'État haten, zesumme. mat der Finanzkommissioun, déi weisen och dodrobber hin. Csv ass der Meenung, dass déi néideg Fongen, déi sécherlech gebraucht ginn, sollten direkt geméiss vun dem Prinzip vun der Universalitéit vum Budget aus dem Staatsbudget sollte finanzéiert ginn. Am Regierungsprogramm, Här President, steet, En vue d'une meilleure coopération entre le ministère et les communes, le ministère de l'Intérieur doit être moins l'organe de contrôle et plus le partenaire, le partenaire et l'organe de conseil des communes. D'Praxis um Terrain ass awer leider oft eng aner. Dat ugestrieften partnerschaftlecht Zesummeschaffen tëschent Staat a Gemengen ass net ëmmer ganz glécklech. Et huet een d'Impressioun, et géif een do heiansdo mat deem berühmten Aembéie goen ëm méi wéi ëm d'Saach. An dobäi si verfassungsrechtlech eigentlech d'Rollen tëschent Staat a Gemengen zimlech kloer gereegelt an d'Verwaltungsgeriicht huet dat an x Urteeler schonns festgehalen. Dëst partnerschaftlecht Zesummewierken tëschent dem Staat mat all sengen Institutiounen a Servicer an de Gemenge muss verbessert ginn am Interessi vun dem Land. Et feelt u Koordinatioun tëschent de staatleche Servicer, besonnesch an dem Aménagement communal. Dat geet vum Inneministère, dem Ëmweltministère, der Gestion de l'eau bis an d'Kultur. Obwuel vill Efforte gemaach goufen, feelt et awer un der néideger Kohärenz. D'Retarden an de Prozeduren hänken dann oft of vun ëmmer neien Exigenzen, siewent bei den Etüden iwwer d'Waasserqualitéit, d'Fliedermais, dem schwarzen an dem roude Milan, de Servitudes archéologiques, rar Planzen, Naturschutzzonen an esou weider. Et ass mëttlerweil e Prozedurdickicht ginn, wou op gutt Lëtzebuergesch eng Kaz hir Jonger net méi erëmfënnt. D'CSV-Fraktioun begréisst et duerfir, déi Moossnamen, déi am Omnibusgesetz virgesi sinn, fir d'Prozedure weider ze vereinfachen. D'CSV-Fraktioun fuerdert doriwwer eraus, fir besonnesch am Ëmweltberäich méi prezis Regelen ze schafen, wat fir eng Etüden no wat fir enge Kritären bannet wat fir engem Délai musse gemaach ginn. Och d'Verwaltung, Här President, muss Délaie virgeschriwwe kréien, bannent deene si dës Etüden iwwerpréifen. Mir brauche méi Rechtssécherheet am Interessi vun der Transparenz an am Intérêt vum Bierger. Et sollt ee sech hei kenger Illusioun präisginn. Een, deen op Grond vun enger Fliedermaus-Etüd eng Servitude op säi potentielle Bauterrain geluecht kritt, deen däerf net ofgeneigt sinn, dësen Aschnëtt an säin Eegentumsrecht wuel geriichtlech préifen ze loossen. Dat selwecht zielt iwwregens fir deen, deen säin Haus opgrond vu relativ ontransparente Krittären als kommunale Patrimoine culturel klasséiert kritt an deemno e beträchtlechen Agrëff an seng Proprietéit erleit. Ofschléissend, Här President, nach dräi Wieder zu de Culten. Op de Finanzement vun de Kierchefabricken an de Paschtoueschwunnenge kommen ech net méi zréck. Et gouf eng demokratesch Legitimitéit hei an der Chamber fir den neie System. Csv akzeptéiert dat, och wa mir eng aner Léisung virgezunn hätten, nämlech déi vun enger Kierchefabrik pro Gemeng. Fir eis a fir vill Leit am Land gehéiert eng Kierch nach ëmmer an d'Duerf. Csv ass duerfir der Meenung, dass och an Zukunft, wann eng Kierch an de staatleche Fong iwwer wäert goen, eng Gemeng nach ëmmer muss kënnen d'Instandsetzunge vun deene Gebaier matfinanzéieren. Ech maache kee Schluss a soen einfach Merci fir d'Nolauschteren. Merci dem Här Roth. Den.